Kei te whakapātaritari tētahi kāhui rōpū Māori i te kāwanatanga kia whai wāhi ai rātou ki roto i ngā whakahaere mō te whakarerekē i te ara tuku iarere i te mea tawhito ki te mea hou. He ai ki ēnei rōpū 10, pēnei i te Kaunihera Māori me ngā kaiwhakapūmau i te reo, kāre te kāwanatanga i kaha ki te kōrero ki a rātou i mua i te whakatau i te Hakihea kia whakarerekēhia te ara tuku iarere mō te pouaka whakaata. Ko te ierere i roto i te rangi i te wā o te hainetanga o te, o te Tiriti. Engari ki te whakaaro o te kāwanatanga, nā rātou anake. Kua whakaae te kāwanatanga me te kāhui rōpū Māori ki te whakatau i te take nei ki waho i te kōti, hei te 10 o Hui-Tangaru ēnei rōpū huihui mai ai ki roto o Tāmaki Makaurau. Kua hikina e te Uepū Kaitiaki o Te Kōkō o Tākou i Te Tai Tokerau te rāhui aukati i te haere a te marea ki ō rātou takutai moana. Kua whitu tau te rāhui nei e whakamanatia ana e te iwi kāinga kia kore ai te tokomaha e whakawhiti i ō rātou whenua ki ō rātou takutai moana. Ko te take i whakatūria ai te rāhui he mānukanuka nō rātou kei tukia wā rātou tamariki e ngā waka kawe tāngata, Kei whara rānei i ngā waka kari whenua. Heoi, e rima tāra te utu ki te tangata e hiahia ana ki te takahi i ngā huarahi ki te moana.